Malɛ malɛ cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛy rɛ dhɔr min gua Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr cɛ Kenya kuäär malä poth kɔn gua̱n diaal te kɔn cin. Ti kɛ din mi la kɛt kɛn din mi la ŋal kɛt ɛlɔŋ ɛn mama mual diaal. Dit la lar ni ɣöö nyin ŋuan diaal kɛ nyin kuɔth ɛ cäŋ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal thuk. I̱ thiec ni Kuoth kɛ nyier ɣöö nhial ɣa nhök bik kɛ mal kɛ gɔɔy. Nhök nhök kɛ gaat Kuɔth. Nhök nhök kɛ Jesus. Kä nhök Yecu jɛn ben nhial nyun nyin gua̱n ti thuɔ̱k kɛ naath. Ɛ la dit mɔ mi la jakɛt dä kɛ jɛ, jɛ lɔaacdä kɛ jɛ kɛ ti tuɔɔk rɔɔdiɛn rɛy döör mi cɔal i̱ döör Nuäärä kɛnɛ wädan kɛ wä nhiam kɛ tëkdan. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n dä kɔn cinɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ca kɔn jiök ɛn ɣöö ɛ jɛn puɔ̱nydɛ loc kä kuny. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n dä kɔn cinɛ ni. Te gua̱a̱th thi̱n kɛ ɣöö kɔn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal a ti banɛ thuk ɛ banɛ thil kɛl bi ri̱c mi dɔ̱diɛn bɛ lɛ ben. Duŋni ɣöö ri̱c a bä rɛy riet ni Kuɔth bi gua̱a̱r mi dee luäŋ kɛ ɣöö dee la̱t rɛy dööru bi ɛ la̱t. Lätdi jɛ kɛ ko̱r bi ɛ la̱t ɛ gua̱a̱du. Lätdi jɛ kɛ ruac bi ɛ la̱t. Lätdi jɛ kɛ mi dee luäk dööru mi dee dööru wä tiek kɛ jɛ bi ɛ la̱t. Kɛn i̱ go̱r kɔn ɣöö banɛ kɛ la̱t rɛy tha̱a̱ŋ ni ce̱tkɛ tha̱a̱ŋ ti̱ti̱. Ɛ jɛn ëë kulɛ kɔn la tuɔ̱ŋ ni kɛ 2013. Ɛ män mi ce̱tkɛ walɛ. Te Nuäärä ruac. Te Nuäärä gɔ̱rä te dee kɛn kɛ gɔ̱r. Te Nuäärä kä com ni te dee dhɔriɛn puɔ̱nydiɛn te dee rɔ ben com kɛ kɛ. Ɛn tiɛɛkɛ mi cä kulɛ liŋ lat kɛ jɛ tiɛɛkɛ dhol mi ci ruac pan. Cɛ wee kɔn gal leni diaal canɛ ben nhial kɛ mi lat kɛ rɛy dhɔaran. Mi ji̱n gal leni ben nhial. Ni kä män ɛ män wuni. Canɛ ben nhial. Nɛ Kuɔth Nhial mi yɛn gui yɛnɛ. Kɛn mun kɔn ti dee lar ɣöö dee mac ti ɛ nɛy ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. Kiɛ dee mac ti nɛ kɔn ti cɔal i̱ tɛɛt. Kiɛ dee mac ti nɛ kɔn ti cɔal i̱ bɛr. Mac kɛ mun kɛ ciöt döör mi cɔal i̱ Nuɛri ca mun Nuɛri ca gɔ̱ ka̱n. Ca mac ji̱ kɛ yɛn thuk duëël ɛmɔni kärɔɔdun. Wee kɔn bap kɔn döör mi cɔal i̱ Nuɛri ɛŋ ram kɛl doth dhɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛ bi raan a ŋäcni kä kuäär kɔn. Ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ mi wa̱c ɛ la̱t wa̱c ɛ la̱t kä döörä ba ben ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ ka̱n ni jiɛk ɛ ciöt döör mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ ɣöö dhɔr ɛmɔ dhɔran ni kä gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ciɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cä nhɔk kä wut ɛmɛ mɛ pay woc ɛni. Ala Riɛk Ga̱a̱c Bi̱m kiɛ Riɛk Ga̱a̱c ŋa. Ji̱n tëë kɛl mi cä nhɔk kä ji̱ ko̱o̱m mɛ wa tëë kɛ mun mi wa gɔnyɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö dee kɛn ɛ ka̱n ciɛ lat ɣöö nɔmɔ cɛ rɛ lat cä dee mɛ thany ɛ te nɛmɛni. Ɛ bä lar ɣöö nɔmɔ mundun kä mun ji̱kɛ. Raan mi cɛ mi gua̱l ɣän nɛ Kuɔth Nhial ɛ cäŋ guic kɛ jɛ tëë kui̱ Salva ba moc kiɛ jɛ duŋdɛ mɛ ti̱i̱t duŋdɛ mɛ tɔɔt mɔ mɛ cɛ lat ɔni. Gua̱ tɔɔt mɛ dee jiö ci mi gua̱ ciɛ lat kɔn Nuɛri te ba rɔ̱dan guic kui̱ni diaal. Ji̱n mi jiääk kä Bentiu ba ji̱ ŋa̱c ɛ Nuɛr kä ŋuan ni ji̱ ram mɔ ji̱ ram mi thil luɔt. Kɛ ɣöö ci mi cual i̱ Facebook cɛ kɔn bi nööŋ kɛɛl ciɛ tämɛ ruac ŋäth tɛ guic ɣä ka̱n ti̱n kɔn diaal kɔn Nuɛri. Ca lar ɣöö mɛ ruac ɔ jɛn man Nyabo̱r jiök i̱ cɛ ben. Ɛ la ruac kɛ mi dee dhɔn Nuɛri tek kɛ ɣöö Kuoth in cakɛ la dhɔn Nuɛri. Ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö bi ruac kɛ dhɔn Nuɛri kɛɛliw. Ci lɔcdä tëëth ɣöö mi ci Nuɛr ɛmɔ mi cɛ tekɛ riɛk. Kiɛ la̱t kɛ jɛ jiäk i̱ ɛ Nuɛr kui̱ny ɛn dɔ̱diɛn. Ko̱ŋ in tiɛm mi dee län ɛ kɔn kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr mi ci kɔn nɛn lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ la kä wa̱ nööŋɛ ni kä Warap, nööŋ kɛ kä Gogrial, nööŋ kɛ kä ŋu. Nööŋ kɛn guic cɔal i̱ Baliet, ja̱a̱ŋ Baliet ɛ kɔn, nööŋ kɛ kä mɛ la cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ŋa̱t ɛ kɔn. Ba kä nööŋ guic ca ji̱ ɣöö te ko̱r ba ko̱r ben tɛɛr kɛ jɛ ba tɛɛr kɛ jɛ la ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ɛ unity mi ci kɛn ɛ mat. Kucɛ lo̱k i̱ wi̱i̱ gua̱a̱k ko̱o̱r, kucɛ nhɔk i̱ wi̱i̱ gua̱a̱k ko̱o̱r bi ji̱ wä ko̱o̱r. Kä kɔn ci kɔn ɣöö dee kɔn ɛ jiäk ɛn ɣöö do̱r mi cɔal i̱ Nuääri dee wä luɔmɔ dee a do̱r mi jiäk dee lar ɣöö Nuääri cikɛ nɛy ti gɔw ca nɛ dɔp. Kä ci kɔn unity kä ɣöö dee dhɔn Nuääri dee ben kɛɛl ci kɔn luäŋ ɛ dup. Ɛ kɛl mi bɛ jɛ lɔ̱ŋ mi la jak guic ji̱ gɔaa. Ɛ kɛl mi bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Lam ni jak guic ji̱ mi ci Nuäär mi cɛ tekɛ riɛk lam ni a cuŋ ni kɛɛl kɛ do̱r. Kɛ jɛn ku Kuoth ilɛ cak rɛy Nuääri kɛ jɛ. Ci cik thok duëël wun kä ruaadɛ. Cikɛ ji̱ kä Nuäär kä ŋuan ɣöö muɔ̱t Nuäär kä ŋuan mi wee wä tekɛ riɛk riɛk ɛmɔ cuŋ ni kä kɛɛl. Mi ŋän ya ji̱ ɣöö mɛ Nuääri la ka la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Koni mɛ kuɛ kɔn tuɔɔk mɛ kɛ 2025 mi ce̱tkɛ walɛ kän mɛ Nuääri mɛ niɛn. Kɛ kui̱ gankiɛn i̱ guil kɛn kɛ kän mɛ Nuääri mɛ niɛn. kɛ gua̱nikiɛn ni naŋ kɛn kɛ duel wal kiɛ moc kɛn mi cam kɛn. Kɛn mɛ Nuɛri mɛ niɛn kɛ gaatkiɛn naŋ kɛn kɛ duel wal ɛmɛni kuändɛ kɛn cam. Ɛ kɛl mi dee lɔcdan jakä tɛth guɔ̱thni diaal ɛ te kɔn cinɛ ni. Dee jiɔt raan Kuɔth Nhial mi ci Kuoth i̱ jak kä ɣöö ji̱n dee Nuäärä ɛ lɔcdu la tɛth kɛ mi dee Nuääri nööŋ ɛ gɔaa. Mi rɛw dee tëë mi cä liŋ pan ɛ ɣöö wal nɔmɔ bä ca ciöt lar commission nɔmɔ ca ciöt lar mɛ wi̱c in tëë cin. Tëë kä Bentiu. Cɛ lat ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ tëë ca näk ɛ pa̱a̱r yɛŋ ɛn ɣöö banɛ kɛ col kɛ ɣɔ̱k. Tëë gat mi ciɛ ku lat ni ɣöö jɛn ja̱ jär ɔn mi ni nɔmɔ ni mi bɛ ku la thuɔ̱k kiɛ ciɛ thuɔ̱k ni bɛ ku pɛl kä kɔn ji̱ Bentiu diaal. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi ci kɔn duɔ̱ɔ̱r liŋ kɔn duɔ̱ɔ̱r lam ni ja̱ kam ni nhial bi buaar amɔ bɛ ku la ŋal ja̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ba nɛn. Ɛn ɣöö mi la do̱r mi cual i̱ Nuäär la ja̱ na̱k kɛ kä ci gaatkiɛn bi guic ɛn ɣöö kɔ kɛ nɛɛk kɔ ti ca näk. Kä mi ca ram kɛl wä näk ɛnɛn kä ja̱a̱ŋ bikɛ bä raar kɛn diaal kɛn ja̱a̱ŋ diaal bi kɛ lar ɣöö mi ca lät kɛn ɛ i̱ mi jiääk. Ɛ bia nɛɛk kɔ bia col yɛn ɛ kui̱ lɛ wi̱c tiɛɛk kɛ warɛgak mi kɛn ɛ ka̱m ji̱ UN i̱ ci kɛn UN i̱ jiök ɣöö nɛy ti cikɛ li̱w kɛn nɛy kä pa̱a̱r yɛn. Kä kɔn li̱w ni ciaŋ kä warɛgakdan cɛ cup kä ŋu pen ɣöö ci warɛgakdan cup ɔ ɛ ɣöö thilɛ kɔn mat kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Jɛn cɛ lar rɛy rieni Kuɔth cɛ wee dhɔr mi däk ji̱ kɛ rɔ̱diɛn bä rɛm ni da̱kdɛ kä dhɔr mi nhɔk ji̱ kɛ rɔ̱diɛn bä rɛm ni nhökdɛ. Lat ni riet Kuɔth ti̱i̱ ti kɔn ka kuɛn ti kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛn bä ben kä mi rɛwdɛ. Ala kɔn kɔn Nuääri canɛ bath ɛlɔ̱ŋ. Ɛn dee kɔn ci kɔn diaal i̱ yɔr a mi jɛn i̱ yɔr ruac i̱ ci mama mual diaal a dɔ̱ ciɛ thuɔ̱k. Ala Bayböl mɛn i̱ tëë nööŋ kɔn kɛ ŋa̱ni. Ruac Kuɔth mëë ca naŋ rɛy dhɔaaran kä Bentiu, ca naŋ rɛy dhɔaaran kä Pangak, ca naŋ rɛy dhɔaaran kä Lɔw Nuäär, ca naŋ rɛy dhɔaaran kä Jikäny kɛ ŋa̱ni tëë nööŋɛ. Bidio ni mɛ ciarɛ jɛ kä la̱t ni jɛ ji̱ Gambɛl. Bayböl mɛ ŋa̱ni tëë nööŋɛ kɔn. Ɛn kɛ liŋ li̱ni. Mëë ca nööŋ kɔn yɛ jay rɛy dhɔaaran kä ti diaal cɛ wä kä Pangak, cɛ wä kä Bentiu, cɛ wä kä Lɔw Nuäär ɛ ben dhɔr Jikäny. Bentiu mi di̱t rɛydɛ lɔ̱ŋ ɛ mɛ la cɔal i̱ Kɛthlik ɛnɛ. Jɛn di̱t rɛydɛ lɔ̱ŋ ɛ kä Bentiu. Ɛ la kɔn Jikäny dhɔaarɛ ti mi di̱t rɛydɛ lɔ̱ŋ ɛ Presbyterian. Jɛn Presbyterian mëë bëë mëëdan rɛy dhɔaaran. Ciɛn mëëdan mëë la ŋän ɛ la wut mi cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Cuɔl Canɛ jɛn ɛ mëë la kä dhɔra kä ji̱ ŋi̱i̱r. Ni tëë kɔn tëë ŋi̱i̱c kiɛ ɣöö bi ruac Kuɔth i̱ bɛ ben dee wec kɛ ka wa̱a̱ni tëë nöŋ riet Kuɔth in ɣöö ba kä bɛ la rɛy dhɔaaran kä Junub kɛɛliw. Kä mi ji̱n i̱ guic i̱ ka wa̱a̱ ti mɛ ruac Sudan ɛni ɛ ɣa̱c ji̱ ɛmɔ mɛ kui̱ yɛ lo̱k ɔ sik sik dee yɛ jiök ɛn ɣöö yɛn i̱ ti kɔn diaal ken yɛ liɛŋ. Yɛn ji̱ Gambɛl thilɛ Kuoth mɛ te wi̱i̱dun. Ɛn cä lat pan kä bä nyɔk ɛ la̱t ɛ walɛ. Ɛ la ro̱l ka wa̱a̱ ni nɛ mɛ ji̱n puɔ̱nyni mi bi̱i̱ kɛ kä dee yɛn ɛn bä ni kä kɛm ni ni ram te kä kɛt UN. Bi yiɛtku diaal ti bikɛ thöp. Mi ci yiɛtku mi cikɛ thöp kɛ diɛt ti ci nɛt kɛ kɛ ba waŋ nɛ mɛ ba thur. Wäŋku ti ba kɛ thur. Mi ci ben a ro̱l ɛmɛ ni kɛɛr puɔɔt. Mi ci ben yɛt ci nɛt kɛɛr puɔɔt mi ram dɔ̱diɛn ɛ jɛn ci ben ɔ kɛ nɛtdu. Ba ji̱ jiök i̱ ciɛ jɛn. Ti ti cikɛ tetku. Waŋ ɛmɛ ciɛ waŋdu. Ɛ jɛn rɛ kui̱ yɛl iŋɔ tëëkɛ nɛ kɔn ti ci bɛ rɛy wi̱c ɛmɛ mëë thaar ti ca nyɔk ɛ loc jɔk nyɛ ka̱n gäk duelä. Ɛnɔnɔ ti ca nyɔk ɛ loc jɔk. Luɔc kä jɔk kɛ ɣöö di̱t i̱ kɛ ɣöö ca tetkiɛn min ŋi̱i̱c cikɛ kɛn kä luɔc kä jɔk kɛ ɣöö ca wäŋkiɛn min ŋi̱i̱c ɣöö cikɛ kɛn. Di kɔn ɛ kulɛ cäp i̱di te mäni kɔn i̱ di cɔal i̱ ji̱ Gambɛl ɛn ɣöö mi ce̱tkɛ nɔmɔ cäp ɛ la̱t i̱ ɛ thiek thiek thiek. Kä kɔak wa̱i̱ni tëë no̱o̱k kɔn ruac Kuɔth pua̱nykiɛn lät kɛnɛ mi cär kɛn mɔni ciɛn ɛn mama mual diaal jakä ŋä. Ɛ guamɛni ala ɣac di̱i̱dä kɛnɛ bɛŋdä kɛɛl nhiadä kɛ kɛ tetkä. Ala bɛŋni kɔn i̱ yɔt dɔ̱ŋ ci kɛn kulɛ ca̱a̱t. Bɛŋni kɔ kɛ bɛŋnikun. Bɛŋni kɔ kɛn ti̱ni. Ti̱ni kɛn bɛŋni kɔ mi ken nhiat ɛ ken nhiat inɛnɛ kä ken i̱ ŋa̱t thöp ca dee kondɛ kɛ ŋa̱t idu kɛ bɛŋdu. Ai di̱t ni kɔk in ti̱ni ku yɛl ɛlɔ̱ŋ ni ŋu thi̱n. Kä Kuoth Nhial miɛn i̱ cɔal ɛ jɛ tɛt mama mual diaal beni piny. Liakä Kuoth Nhial kɛ gɔɔy kɛ diit. Thilɛ thiŋ thiŋ mi cä jek thi̱n. Mɛ danɛ kɔn Nuɛri kɔn baŋɛ kɔn a keret. Tiɛŋ Nuɛri la baŋɛ keret. Cuc liŋ ni ɣa̱c ɣa̱c ɣac ɣac ɛmɛ ci ben ɛmɛ cual i̱ coronavirus ɛ ca ŋä dee mɛ tuɔm kɛ wäl ɛ jɛn ciek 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 ɛ jɛn wäl ɛ ca lar ɛ riɛn yɛ Kuɔth. Mëë ca ŋäc in ɣɔɔ kɔn i̱ di bum wi̱cdiɛn kɛ bum wi̱cdan tiɛ ci ni ciaŋ cä bath. Ci lɔcdä tɛth gaat kä Kuoth Nhial puɔth yɛ nyiëŋ ci lɔcdä tɛth yɛ nɛnun. Ala ɣöö gua̱a̱th mɔ ca lat ɣöö ji̱n mi lo̱k jɛ ɣöö ba ji̱ tum ci wä lät. La̱t ɛmɔ ciɛ bi nɛn mi lo̱k ɣöö ba ji̱ tuɔm ci gat bo̱l wä duel gɔ̱rä mi cɛ li la̱t ba jiök mi lo̱k ɣöö ca ji̱ tuɔm ci gat bo̱l wä duel gɔ̱rä. Ŋa ka̱n tuɔm ɔ kɛ wäl coronavirus ɛ. Ɛn puɔ̱nydä mama mual diaal mëë cä pal kɛ jɛ ci Kuoth Nhial jiɔn ɣöö nɛmɛ mi jɛn wä lɛ̈ɛ̈dan ëë ca lat Kuoth cuŋni nyuuth ni ɛŋa. Känɛ ŋä jiök ɛ i̱ ɛ jɛn wä lɛ̈ɛ̈ cuɛ nyuɔ̱th ni ŋä lia̱a̱ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ bi coronavirus na näk kɛ jɛ. Cua kul nhɔk ɛ ba ŋä tuɔm ɛ jɛn ŋä ram mɛtdan ɛ ba ben tuɔm kɛ jɔak go̱o̱r ɣöö bi Kuoth Nhial ɛ kɔn nyuɔ̱thä. Ɛ la nhɔakä ni mi ruacni ŋän kɛ jɛ Kuoth cuŋni köö jɛ ram ti̱i̱t ɛmɔni ɛ jɛ la gua̱a̱rɔ ɛ jɛ la maarɔ ɛ jɛ la tiekdä kɛɛliw ɔni ɛ jɛ ram mi ci tiekdä ka̱mɛ. Mi la ja guic rɛy tiɛkädän mama mual diaal thilɛ tɛr kä raan. Ci ri köör rɛy tiɛkädä bä ci ŋä raan nyi̱r baŋ. Mi Kuoth ɛ ka̱mɛ nɔmɔni ku te ti nyin ŋuan ci te ti nyin ŋuan thilɛ mi naŋ rɛy duŋädu. Kɛ ŋa jiɛ mi ci kuäär mal i̱ jɛ ka̱mä bä la̱a̱t ci ri mi Kuoth cuŋni ɛ ka̱mä la puɔ̱nydɛ cɛk. Mi ciɛ ram mi dɔ̱diɛn. Mi la jak go̱o̱rä ni rɛy luaak Kuɔth mɛ rɛy community thil ram dee lar ɣöö mëë cu nɛy cieŋ rɛy luaak Kuɔth mɛ ni kɔn mama mual diaal i̱ cu nɛy ni mɛ gak rɛy luaak Kuɔth. No, no, cä dee lat köö mi wa go̱o̱r rɛy luaak Kuɔth ŋa̱c jɛ luɔtdɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ciɛk ŋa̱c jɛ mi wa go̱o̱r rɛy luaak Kuɔth. Cien wä go̱o̱r ɛ tɛ̈rɛ rɛy luaak Kuɔth wa go̱o̱r ɣöö Kuoth Nhial ken yiëëdä. Jɛn wa go̱o̱r rɛy luaak Kuɔth. Ɛ cäŋ ni ɛ kɛn kɔm mi luaak Kuɔth bä cieŋ kɛ go̱o̱r. Mi ci raan ɛ ji̱ kä tëë kɔm tɛn ɛ cän wä cäŋ nhial kɛ kɔm dee jiök kɔmdu jɛn raan Kuɔth Nhial. Kɛ ca kɔn jiök la rɔɔdun kä kɛ ti bia jiäk cäŋ nhial ji̱ nyin wec muɔ̱ɔ̱n cän bä wi̱i̱ cän bä wä cäŋ nhial imɛ ɣän kuäär Nueeri mɛni. Ciɛn mi la raan ɛ ta̱a̱ kɛ history, ta̱a̱ kɛ history dhɔn Nueeri. Mëë tuɔɔk ɛ jɛ bi na tekɛ network global jɛn ram mi la kuäär mi di̱t kä Nuäär kä ŋuan ɛ jɛn tukdɛ kä ŋä. Kɔn ɛ wut mi cɔal i̱ Muthɛ Dɔɔc Yak bi li̱ew. Ɛ mi raan rɔɔd a lat bi bɛ tekɛ history, bi tekɛ history thi̱n. Jɛn ram mëë tuɔɔk ɛ kumɛn group kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö bi ŋän ɛ kuäär mään. Kumɛn group wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tuɔɔk jɛ kɛ mama mual diaal. La̱rä Kuoth i̱ tɛ̈th lɔaac ɛ rep rɔɔdɛ thilɛ kɔm mɔ nɛy rɛk ni jɛ kɔn raan. Kuoth ɛ ka̱m ɛ lɔr. Gɔaa jiɛk i̱ jɛ thi̱n. Mëë ca wä nyɔk cu Kuoth cuŋni ɛ nyɔk ɛ luc ɛ lɔr. Ci ram go̱o̱r rep bi nɛy tekɛ tɛr kɛ jɛ. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ cä baŋ ɛ tɔ̱ cä kɛ jäk. Cieŋ kɛl mi wa jɛ wä lar kɛ Nuäär Mission Network Global ŋa mëë tuk ɛmɛdan. Ba wän mi cɔal i̱ Muthɛ Dɔɔc Yak bi li̱ew kɛnɛ cieŋ mi cɔal i̱ mama mual diaal. Ba history da ba ka̱m nɛy kɔ kɔn nɛy kɔn kɔn nɛy tëë tuɔɔkä. Dee Muthɛ Dɔɔc Yak bi li̱ew ɛlɔ̱ŋ dee la̱t tɛ̈th lɔaac ɛ rep ɛ rɔɔdɛ raan Kuɔth. Kɛ ɣöö wundan jɛn tëë cär gɔw kä go̱o̱rɛ jɛ piny ɛn ɣöö dee Nuääri i̱ dee kɛn ben kɛɛl. Ni ɛ ce̱tkɛ tëë gɔw tëë cɛ la̱t kɛnɛ ciek in cɔal i̱ Thɛɛr ɛ Nyayɔɔk ɛ dey ciɛ mi gua̱a̱ la̱t kɛ ɣöö ni ɣöö bi na ben kɛ thok Nuäärä ci kɛ la̱t ci kɛn ɛ thuk. Thok Nuäärdan mɛmɛ ba la̱t ni ci kɛ la̱t ci kɛn ɛ thuk. Duundɛ ɣöö kɔn Nuääri kɔn a nhɔk ɛn ɣöö bi raan wä gua̱a̱ la̱t ɛmɛ Kuoth Nhial ɛ ka̱m mɛ bɛ thuk. Ciɛn mi lɔcdä ka̱m yɛn diaal mëëdan dee lät kɛ run ba dek ti la lät kɛ nɛɛkun. Cɛ dee lät run ŋuan kärɔɔdiɛn. Kɛn gua̱th kɔn pil thi̱n kɔn Nuäärɛ. Wut in gua̱a̱th thilɛ kɔm mi la go̱o̱rɛ lät ti diaal kɛ cär nɛɛnikɛ. Kä cɔr ɛ liak bä yɛn kuäär. Ca la tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ ken ɛ mi yiɛn kɛn ɣöö ni da̱ŋ diɔ̱k tiɛɛni kɛ ɣöö nɛn mëëdan kä Gambɛlɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ Muthɛ Dɔɔc Yak. Ram mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ɛ pastor mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ Muthɛ Dɔɔc Yak ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱ raan Kuɔth. Ken in tëë gät rɛp bi lät dhɔn Nuääri kɛ ɣöö ji̱n i̱ ti cär gɔw. Bi lät dhɔn Nuääri. Nakä cier kut gɔw tëë ci tuk ɛn ɣöö bi nɛmɛ bɛ yi̱k ben kɛɛl kä ŋuɔ̱t ɛ lät ɛ cär kɛ gua̱a̱dɛ. Mi dɔ̱diɛn ni dee rɔɔdɛ nyɔk ɛ ben nhial kɛ jɛ. Daa duŋ nyaadä mɛ panɛ ci kɔn nɛn kä media kɛ ɣöö kɔn Nuääri thilɛ kɔn gabel ɛ ca wä ram mi Christian ɛ. Jɛ la tëëk ɛ jɛ luany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëëk gatdä mi tɔɔt mi ci ruac mi dhol jäŋä. Cɛ lat ɛ ɣöö cikɛ mɛmɛ guic yɛn ɛmɛ ni kɛn ɛ gaat kɛ ti di kɛ wä dhɔaarɛ ni mɛmɛ ci li̱wɛ cɛ wä cikɛ Nuäärä. Cɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn kuŋä la jiök ciɛ mar mɛn ja̱a̱n ti ŋɔw. Ɛn ɣöö ram kɛl mi cɔal i̱ Atuc ci jɛn dee yɛ wä länyɔni. Yɛn mɛn ja̱a̱n diaal dee yɛn bɛ raar. Kɛ ɣöö thom mi dhɔr mi tekɛ kumɛ wundan dee li̱w piny ɛ gua̱ndan. Mi wec mi tekɛ kumɛ. Ɛ bi raan li̱w rɛy gat ni nyin tian ni ku gaat kɛ jɛ la guic. Ɛ bi raan li̱w rɛy gat ni nyin tian ni ku gaat kɛ jɛ la guic man dhuaar tetdɛ kulɛ käp inɛnɛ. Ɛ jɛ luɔc mi di̱t läŋ wä South Sudan. Kä wun mi cɔal i̱ Salva Kiir bia liŋ ala wä kɔn mi ken kɔn juɔ̱ɔ̱ni jɛ kɛ ko̱r cɛ kɔn dee mi jiök i̱ yɛn cap South Sudan bi yɛ moc kɛ duel wal. Cɛ dee mi la̱t kɔn i̱ diaal i̱ kɔn i̱ ku wun mi cɔal i̱ Salva Kiir i̱ kɔn i̱ support canɛ bath. Tëëkɛ riet mi gɔaa mi kuala nhɔakä di̱t i̱ cɛ lar. I̱ kɔn diaal kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. I̱ kɔn diaal ɛ ji̱ dueeri. I̱ rɛy cäŋ kua̱r a röth nhial kɔn can ɛ bi luäŋ kɛ nen. I̱ rɛy cäŋ kua̱r a röth nhial kɔn can ɛ bi luäŋ kɛ nen ni cäŋ. Ala cieŋ kuäärä Kuɔth Nhial, Kuɔth Nhial ŋɔw kɔn ji̱ South Sudan bi com nɛy ti kɛl kɛɛl kɛ rik ti kɔn rit kɛ rɛydiɛn. Ciɛ ɣän ɛ cieŋädan ca jal luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ ɣöö media cɛ kɔn jakä cäk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee cɔwdɛ kuur ɛnɛn ca ben jakä media ca ji̱ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Buarɛ cɛ loc ni wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛk. Ni Makuei Lueth. Mi kɛn South Sudan rial kɛn jɛ kä ci kɛn ku töl piny kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ la̱a̱mni ti cop di ti cop bi rɛw ti cä nɛn. Ti cop diɔ̱k. Tɛkɛ cieŋ mi kɔn ɛn mɛ jäl kɛ gaatdɛ. Mɛ dua̱c kɛ mac in di̱t inɛn mɛ gaatdɛ kuɔl puɔ̱ny jäl gaatdɛ nyɛ tiani tɛk gaatdɛ mi ci rɔ pa̱r jɔɔdɛ. Ram mɛ da̱a̱n ɛ bi lam mɔ wä kä jɛ ŋa ɛ wun mi cual i̱ Salva Kiir. Canɛ nɛn mi jäl ɛ gaat dua̱c jɛ mac dam cɛ rɛy. Ɛ cieŋ ɛmɔni. Cɛ can jɛ can jɛ can ɛ pay dam cɛ ku li̱w yɛ wi̱c tëë kueec. Rɛy duaar mi tha̱a̱rä mi cä raan. Cä raan ɛ ben nyɔk kɛ nyamɛ dan ɛ li̱w mɛ ruacɛ ni cɛ wän mi wa̱a̱ li̱w cam ni kun diaal bikɛ li̱w nyamɛ ruac kä cu cam ni bi li̱w ala thuɔ̱k. Kä jɛn mi näk ɛ cɛ wä puɔ̱nydɛ buɔth kɛ jɛn pay dap cɛ cu moc kɛ juey kä näk buɔth. Cɛ wä ta̱a̱ wec mi cual i̱ Jabɛl kɛ cual i̱ nyin South Sudan te kuec ciötkiɛn ɣöö ka̱n wä South Sudan. Nyamɛ tɔɔt ɛmɔ ci li̱w kɔn anɛn kä media cua nyoth ɛmɛ mɛ dan ɛ kä media nyɛn nuɛrɛ nyɛ lɔɔkä. Cɛ ruac ɛ gua̱a̱ mëë kun nɛy lɛ wä naŋ nɛ duel wal ya gat jiäk la wä riɛm nɛ thuɔ̱k duŋ da̱a̱ lia̱a̱ cɛ kɔn ba̱ny gat mi duŋ ti mi ni̱nɛ. Cɛ ba̱ny kɔn ɛ canɛ nɛn kɔn nuɛr kä ŋuan kɔn diaal. Ɛ riɛk ɛmɔ ŋuɔ̱t ɛ kuɛn jɛ wi̱i̱ ŋa, kuɛn jɛ wi̱i̱ wut ɛmi cual i̱ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. Ci kɔn ciek ɛ pani kɔl ɛ nɛn ni kɛ gaat nyɛn tiani. Cɛ li̱w, ci wut dhɔaarɛ cɛ li̱w, kuɛn jɛ wi̱i̱ ŋa, kuɛn jɛ wi̱i̱ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. Kä ŋuɔ̱t ɛ te mi la liŋ ni wut mi cual i̱ Salva Kiir i̱ jɛn ni ɛ kuäär mi gua̱a̱ gɔɔydɛ leŋ wä kä cuk ca kuɛk ɛ lia̱a̱. Tiɛt näk ko̱rkɛ, kɛ ti näk buɔthkɛ, kɛ ti näk jueckɛ. Kɛ cɛl wi̱c cɛl ɛ duel wal. Ŋuɔ̱t ɛ bä yɛn ɛ Salva Kiir ɛ wut mi gua̱a̱. Dee jiök kɛn bidio nikä tin go̱o̱r ɣöö bä bɛ lat. Mɛ rɛwdɛ gua̱ndan ɛ duec kɔn ɛ tɛɛn ɛ kɔn. Cɛ lat ɣöö mi ji̱ ram mi ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö biɛ luäk. Ɛ bia yan ɛ bia kɔk yɛn ɛ diaal ɛ kɔk yan ɛ ala yio̱kɛ jɛn jakä duɔ̱p Ethiopia. Mi ram mi tɛn ɛ jek biɛ ben go̱o̱r bi ka̱m a ka̱n gatdɛ. Banɛ yan an banɛ kɔk mi nhɔk Kuoth Nhial duundɛ ɣän cä naŋ ɛ pay bäkɛl kɛ pay di̱t ɛmɛni canɛ cuc ɛlɔ̱ŋ rɛydɛ. Mi yi tɛn ji̱ ɛ pay bäkɛl biɛ cu yɔt piny ɛ pay bäkɛl tɛn ɛmɛ cä lat. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal kɛn puɔth ɛ go̱o̱r kɔn kɛ rɛy dhɔaar nua̱r ɛ banɛ lat. Mi rɛwdɛ tëë gatdɛ mi cä nɛn pan mi ca post tëë dhol tɔn mi ca näk ca wänɛ mɔ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Kuecä wec inan kua jɛn näk thi̱n ci kɛn wä comment thi̱n congratulation kiɛ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ ma cia lat ɛnɛ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛ Kuɔth Nhial ɛn gɔw do̱r mi cual i̱ do̱r ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Yɛn ɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr ala lia̱a̱ ciɛ wä ja̱l. Yɛn bia thuk ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱ ɛ ŋi̱c Kuoth ɛ ni̱ni kɛ ɣöö ti mɛn South Sudan cɛ ku jɔɔc nɛy ti däk ɛ kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk kɛnɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Ɛ cäŋ mi kua ja̱a̱ŋ diaal ɛ mat thi̱n ɛ ɣöö cuŋ nath kɛ gabel mi mɔni kɛ ciötdɛ cär mi yɛn ɛ cɔl kɔn nuɛr kɔn diaal. Jɛn kulɛ teni kɛ nuɛr wäw ni mɔni mi a cɔl i̱ nuɛr wäw la ben ɛ bɛny ti puɔ̱ny ni kɛ nuɛr. Ɛn ma muɔl diaal mi ca nuɛr cɔl i̱ nuɛr wäw la ben i̱ puɔ̱ny rɛy duël i̱ kɛ ŋa̱c jiɛŋ i̱ nuɛr i̱ cuɛl i̱ cual jɛ nuɛr wäw wa cän ɛ jɔ̱ɔ̱t thi̱n. Duundɛ ɣöö baŋ i̱ kulɛ guic rɛy lätni kä ɣöö ci ŋändä mɛ nuɛr wäw. Rɛy lätni kä latdä. Baŋ kulɛ guic ɛn ɣöö ci ŋändä bä dämɛ nuɛr wäw. Nakä ni yɛ pi̱c ɛn ɣöö kɔn do̱r jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan mi dee kɔn cuɔ̱ŋ pi̱c ala gaat ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Cien mɛ a kumɛ tɛɛr ɛ gua̱n ni kɔn kɛn ɛ man ni kɔn ɛ thal kɛn kuankiɛn kap kɛn dɛy mi̱cnikiɛn lɛl kiɛn wi̱c ko̱mɛ raan cɛl ɛ thɔr biɛli. Kä walɛ dee ben ji̱k ɛ ɣöö dee ben cam ja̱a̱ŋ buɔɔr kärɔɔdiɛn kɛnɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Ni mɛ dee kɔn ɛ ka̱m raar tetdɛdiɛn. Kɛ wi̱c South Sudan kɛɛliw jälɛ wut mi cual i̱ Makuei Luɛth kɛnɛ wut ɛ cual i̱ Puɔl Nam ɛ raan ŋɔk ɛmɛni. Ɛ kɛn i̱ diaal ɛ kä Junub lät ɛ kɛn. Kä jɛn ci na ŋi̱i̱c ɔ kɛ cuäär ɛliw ɛ Junub kɛɛliw ya cuäär ɛliw ɛliw thil ram ɛ kui̱c kuël ɔni. Ɛmɛ gaat nyɛn tian i̱ ŋäran kual te South Sudan la tɛth ni lɔcdi kɛ ŋa̱c jɛ ca tuɔɔk kɔn wut mi cual i̱ Salva Kiir kɛn nɛɛkɛ. Kuël mi kual tuɔk ɛ kuäär wec ɛn ɣöö jɛn i̱ ba cuär dee ci cu politician ni kɛ diaal rɔ nyɔk wä kɔɔr i̱ dee ni kiɛɛr rɔ nyɔk wä kɔɔr i̱ wä guur köp i̱ dee ni a li̱m ni wi̱c caar. South Sudan dee ni kɛ li̱m kɛn wi̱c caarɛ kɔmɛ dök li̱m ɛn wi̱c caarɛ bɛ li̱m kɛ ɣöö li̱w ni jɛn pa̱ny kɛ ta̱ŋ nɛ buɔth. Ɛn cä gaa cieŋädan kɛ thunduk mi di̱i̱t gui̱ ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ thunduk li̱eth. Thunduk ma ca nyuɔ̱th kä media te ni dɔlɔr thi̱n. Kä Jubɛ kɛ dɔlɔr. Dee kulɛ pa̱k di ci na li̱w kä kuäär wec kuɛ yio̱w la kualɛ kɛ thunduk. Kä kɔn cua cɔn yio̱w ni ɣöö kuäär puɔ̱nydɛ ti di diaal tekɛ pinydɛ. Ɛn kuäär la kuäär ɛ käp wec nɛy diaal tekɛ pinydɛ mɛ li̱w diaal tekɛ pinydɛ. Mi kuɛ kuɛ la wa tuɔk bɛ ŋɔak wä kual bɛ kɛ lath kä thunduk. Thunduk liɛth ɛ pa̱k di ɛ kɔn näk. Kɔn ji̱ South Sudan. Thunduk liɛth la kuɔnyɛ ni jɛ na mi jɛ la kual kɛ yio̱w ni dee pa̱k di ci lia̱a̱ buni ciaŋ. Kä jɛn i̱ ci kɔn nɛn kui̱ny ŋuani kä kɛn ji̱ dhɔaaran tekɛ wut dee näk gat dee tɔɔt dee cäŋ ëëdan. Gat cuɛ duecɛ bɛ yiɛth cuɛ duany ciɛ duecɛ ni ley ciɛ ran kä Jubɛ. Kä dee wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Rurɛy Kɔŋ kɛ kui̱ny ŋuanidiɛn kɛ dämandiɛn ikun puɔc ti kɛn ka la Rurɛy Kɔŋ i̱ ɣöö mänkiɛn guɛy kɛ lɔcdiɛn dan ci ciɛ lɔc. Guɛy jɛ ɛn ci wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Rurɛy Kɔŋ ɛni diɛw jɛ män ŋa diaal ɛn ti män i̱ cop wäl. La ɣöö cärkiɛn ci kɛn cär ala na cärkɛ la ley. Mɛ kun puɔc bä ciek dɔ bä cär ala ley. Käni dee cäŋ ɛ dan ɛ lat ɛ wun mi di̱t mi cual i̱ kun puɔc ɛ cɛ rɛ diaal yikɛ thuɔ̱k. Ɛn ɣöö wun mi cual Riɛk Macar cia bi nɛn bi ɛ lar kɔn ji̱ kɔn thokdan ɛn ɣöö bi nɛ ka̱m raar kä ciɛ bi la nɛ ɣöö ci nɛ bi ka̱m raar bi ɛ lar kɔn. Ɛ cuarɛ tɛ tɔ̱ kɛ te Riɛk Macar ba luny kɛn ɛ nɛɛkɛ kä gaat Nuɛri a kä thi̱n. Ni gaat dhɔariɛn, ni gaat dhɔariɛn kä cɛ kɛ pa̱r wi̱i̱ ciɛ mari ciɛ tiɛn kɛ kun gulɛ thil lɔl lɔ̱ŋ. Rɛy tëkä dee cä ŋuɔ̱t a bän ma mi mal diaal thil gat mi dee cɔl i̱ kun jɛ kun lɔ̱ŋ ni kun puɔc. Cä ni kɛ dhol cua lul rɛy kɔŋ ni thil gat mi dee mi cɔl lul. Rɛy tëkädä. Komi guic jiɛ wun mi gua̱a̱ mi la ruac ɛ gua̱a̱ rɛy wuni ci wut ɛ dan ɛ ruac rɛy wec ɛmɛni. Rɛy wec ɛmɛ mɛ cual i̱ Jubɛ mɛni ruac ɛni kä Jubɛ wut ɛmɛ wut ben tiɛɛk ciɛ mari jiɔ la̱r ŋäc ciöt ɛ gat ɛmɛn gua̱a̱. Mëë cuɛ ruac ɛ gua̱a̱ nɛnɛ ca lɛl i̱di. Ruac jɛ la wut cɛ ruac jɛ la wut nuäärä mi wut nuäärä lɔcdɛ cä ŋa̱c ɣöö te nuäärä idiɛn. Ɛmɛn nya bur jiök ta̱rɛ ilɔacdɛ. Ko̱ cä lat ɣöö ti la kɔn näk gua̱ni ɣöö ba ka latkɛ ko̱ mɛtdan kɛn ja̱a̱ŋdu kɛn kɛn a wä näk thil mi dee pa̱t ɛŋu jakä ɣöö ba näk. Kɔn kɛn a näk di mëë cä lat nɛ ca näk, ca näk Jubɛ. Ca näk yɛn dual dual tin ci rɔ ji̱k ala ɣöö lat yɛn duŋ kua̱n ca näk ɛ wut ɛmäni. Lurɛ kɔŋ ɛ bä raar yio̱o̱k talpor ti di kä nɔ̱ŋ na riɛk tɔ̱ni kä talpor ɣä la ji̱ ca thɔr kɛ jɛn ɛ gua̱a̱m mi nan ba jɛ kä media. Ci wun bi di̱t ɛ puc wi̱c jɛ lat ɛ wuni ji̱n ti buat ɛ cop rɛw ji̱ Lurɛ kɔŋ. Yɛn ɛ muɔr ɛ kuaŋ cɔr alɛ kɛ kuaŋ cɔl ɛ dual mi cɛ ku lath kɛ mak kui̱ luɛth. Ɛ jɛn kä mɛ jɛn mɛ dar jɛn mɛ kui̱ mak kui̱ luɛth, mak kui̱ luɛth ɛ ŋa? Mak kui̱ luɛth ɛ ŋa? Mi dee ruac kɛ jɛ. Nɛy ri nyiey kɔn nɛy da̱ŋ dɔ̱k rɔɔdiɛ. Kä tämɛ tëë ni cuŋ ni mak kui̱ luɛth mi mak kui̱ luɛth jiök ni ɣöö mäni ɛ ciek nɔmɔ dee ka̱n tämɛ ni dee jɔ̱a̱c ɛ naŋ ni ya yio̱o̱ naŋ ɛ mak kui̱ luɛth. Kä kuaŋ cuɔl ɛ mëëdan ci kɔn ŋäc ɣöö dee mi ce̱tkɛ nɔmɔ lat. Ŋa̱thä kɛ na tämɛ bä ku jakä kui̱. Ɣöö bä raan lɛ ŋäth ce̱t mɛ a kuaŋ cuɔl alɛ ca kam ni nhial ɛ ca muc ni kɛ juäl rɛy do̱o̱n nuɛri kɛ ɣöö nuɛri mi kɛn wä kap kɛn ni nhial. Gaat kä jɛn i̱ jiön ɣöö dit dan ɛ ca lɛl kuaŋ i̱ kuaŋ i̱ yuɔ bur ciɛ lony ciɛ mar i̱ wä ca riet ɛmɔ. I̱ mual diaal man nya bur jiök i̱ jɛn i̱ cuɛ bur ciɛ lony kiɛ wee cieŋ ɛn wutdä. Kä lan i̱ la ka̱m bur jiök di. Ca wee nya bur jiök cuɛ bur ciɛ lony kä Bentiu. Bur i̱ car cuɛ bur ciɛ lony kä Lɔw Nuäär. Bur i̱ bur cuɛ bur ciɛ lony kä Pangak. Bur i̱ car cuɛ bur ciɛ lony dhɔr ji̱ keny. Ɛ man nya bur jiök. Bur i̱ bur. Ɛn ŋäc yɛn lɛn i̱ lɛ ri̱t yɛn panani. Tɛ lɔcdä kɛ gaat nuääri tin cuŋ kɛɛl kɛ do̱n mi cɔal i̱ nuääri gatdä ni Solomon wa Solomon. Gatdä bi jiɛc nyɛ tëk. Ciɛ gatdä ni Kiim, Kiim gatdä bi jiɛc nyɛ tëk. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱. Kiim jiɛc jiɛc wa Kiim in di̱i̱t. Kiim da kɔn nuääri. Gatdä bakɛ yɛ kam nhial kɔn mɛ nuääri ba yɛ kam nhial. Kɛ ɣöö ci nɛy panani kɔn ti tuarɛ i̱ riɛk ɛn ɛmɛ kɛ do̱r mi cɔal i̱ nuäär ci nɛy kɛ guic. Ca kɛ guic ca kɛ ŋa̱c. Kä cakɛ panani kɔ tin cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ ca kɛ ku guic. Jɛn i̱ gatdä lar ɛn ɣöö i̱ ca lar bia America mɛ bia Pangak. I̱ ca lar bia America mɛ bia Lɔw Nuäär. I̱ ca lar bia kä America mɛ bia Ji̱käny. I̱ ca lar bia kä America mɛ bia Bentiu. Ɛn dhɔra dhɔra kɔn nuääri ɛ jɛn ɛ dan ɛ cɛ wä lar ɛ ɣöö bia yɛn diaal ɛ wiak kä Warap. Warap ɛ jɛn but ɛ lia̱a̱n i̱ ciaŋ Warap but ɛ lia̱a̱n i̱ ciaŋ. Warap ɛ jɛn ɛ puɔ̱nyɛ kä cɛ lar ɛ ɣöö wut ɛ cɔal i̱ Bul Mɛn ɛ bä puany ɛ mɛn ɛ tikä nikɛ. Puany tikä nikɛ dee ciɛŋ ɛ rɛy jɔw ni bäkɛ puany. Salva Kiir bä puany bä män day pɛrkɛ. Ɛ mi ku yɛ lat yɛn nuääri lat ɛmɔ bä ku lat ni wän ka̱n tikä nikiɛn kɔn puany bä puany mɛ liba̱a̱thnikiɛn. Kɔ cɛ lɔcdä nɛ mɛ ciɛ liepkɛ cɛ lɔcdä tekɛ nuääri. Jɛn ɛ jiök kɔn ni ɣöö guic ɛmɛ mɛ cɔal köp mɛni ca käp bɛ ce̱t. Aya kumɛ bɛ lɛ wäni. Mëë ca kumɛ diɛn kulɛ jiök yɛ Kuoth cuŋni ɛ kulɛ bän ka̱m ni kɔn ni cɔal i̱ nuääri. Li̱eŋdu kɛ jɛ ci kulɛ wä kui̱c in diɛn cäŋ ɛ dan. Dee jiök kɔn dhɔn nuääri guuri dee dee cɛ thaak latdä cɛ cop. Wä kɔn kamɛ rɔ̱dan kɛ lɔc kɛl gatkɛ. Ca kɔn jiök i̱ dämi ca ŋuɔn kä ŋuan rɛy riet ni Kuɔth i̱ cɛ jäŋni puɔ̱t kɛn kɔn nuääri da̱ŋ ŋuan. Ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth i̱ dämi ca ŋuɔn kä ŋuan i̱ cɛ jäŋni puɔ̱t te nɛmɛ tɛmɛ cäk kɛ bä te tham dee lo̱ŋ ɣöö bɛ kuɛk. Dee lar ŋän ɛ kuɛk ɛ jɛ te nɛmɛ cäk kɛ bä nɛ gat kä kamɛ rɔ̱dan nɛn ɛ kɔn nuääri. Cɛr kɛ mi ci kɔn nɛn kä bo̱r jiök ɛ kɛn cuŋ kɛɛl kɛn gua̱nikiɛn. Dhɔl kɛn jäl kɛɛl kɛ gatdɛ. Jɛ la lar ɛ dee dee mi bo̱r in i̱ gua̱a̱th mi cia wä thi̱n. La bɛ ja jiök a i̱ wä bi̱i̱ ba ko cɛ la̱t mi di la̱t rɛy dhɔran. Cɛ la̱t kä Bentiu, cɛ la̱t kä Pangak, cɛ la̱t kä Lɔw Nuäär, cɛ la̱t kä dhɔr Jikäny. Duŋni yɛn kɔn do̱r jɛn 104. Guɛcnɛ ciek ɛnan ci dap min ca ba̱ny piny kɛ gaat te rɛ̈n kɔn cɛ yɛn Ja̱a̱ŋ community guɛlɛ ciek ɛnan. Ci Salva Kiir bi guil. Ŋa̱cɛ yɛn Ja̱a̱ŋ community diaal bia wä guil. Kä duŋ ɛ nyaadɛ ram mi com nyaadɛ mi jäl ŋɔak. Mi la lat kɛ te rɛɛt yɛn i̱ kuɔth kä mɛ juur. Ɛ jɛn i̱ jiath mi jiääk, puɔ̱ny jiath mi jiääk jɛn ɛ dee gɔw cɛ dämɛ lo̱k mi kui̱dɛ kä. Kä jiath mi gɔaa puɔ̱ny ɛ dee di jiäk cɛ dämɛ kui̱dɛ. Salva Kiir ni kɛ ji̱ yɛn ɛmɛ dan mi gaat kɛ diaal jiäk kɛn te ram mi gɔaa dee Salva Kiir mi dee tekɛ jiath luɔcɛ bi do̱r i̱ guic i̱ gɔaa. Bi lat ɛ pay bɛ raar nya Salva Kiir ala yɔ a duun ram mi gɔaa duni guic ɛ ci guic ɛ kɛ la ram mi tekɛ yiey kuɔth nhial la jak guic ni nhiamdɛ. In wä ram mi dee guic yɛn ɛ gɔaa kiɛ ciɛ dee yɛn ɛ gɔaa. Ci cieŋädan ko̱r Gambɛl ni cieŋädan ɛ kuany jɛ nyamɛdan rɛy nyam mɛ ci nhiamdɛ guic ci guic tëë kɛ mal. Kɛn ni naŋ rɛw mɛ ci nhiamdɛ ben guic kɛ lunyda jɔk mɛ cɛ wä rɛy wec mi cual i̱ kɔ kuɔth nhial wä lath thuɔ̱k ɣä. Ala jɛn mɛ cɛ jiɛn mɛ cɛ wä rɛy wec ɛmɔ mɛ cual i̱ mɛ cɛ wä kä Mɛrkɛ mɛ kuɔl a luny jɔk kä Mɛrkɛ mɛ ci nhiam rɔ ben cieŋ. La bɛ jak guic ɛ mi nyuur kɛn kä muktäbdiɛn. Ala nyuur ɛ dan la nyuur jɛ kä muktäb ɛ tëë kɛ waŋ mal cɛ jiɛn rɛy täkädɛ. Raan a guic jɛ la raan guic jɛ nhiamdɛ. Ci wundan cual Doctor Abiy jɛn la guic nhiamdɛ jɛn ram mi gua̱a̱ bi Ethiopia bɛ ruac. Ni nhiamdɛ ɛ cäŋ tiɛm mi lo̱k ɛn dee wä lo̱ŋ duɔ̱ɔ̱r mi a tok ɛ lɛn. Doctor Abiy la guic ni nhiamdɛ ko ram mi la ram mi gua̱n yiëëni guic jɛ nhiamdɛ mi ji̱ raan kuɔth pä rɔɔd piny guic nhiamdɛ. Nhiamdɛ a mi cɛy-tan puɔ̱ni mi näk nath la jɔɔc ni nhiamdɛ ɣöö jɛ näk nath guic jɛ ni kä bul min ni guic jɛ la guic kɛ jɛ. Mëë wut ɛmɛ mi cɔal i̱ Nhial Dɛŋ Nyaŋ guic jɛ ni guic jɛ la guic kɛ jɛ mi ram mi dee community mi dee South Sudan ruac kiɛ cɛ dee ruac. Ɛ Riɛk Macar mi ŋän ya jiöc ɛ cä lat kɛ ɣöö jɛ ni ɛ Nuäär ni nhiamdɛ la jiöc ɛ ɣöö jɛ raan malä. Yɛn ni Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal dee jiöc yɛn ɛ diaal ɛn te ka i̱ di̱i̱ni wiaa ɣa̱c di̱i̱nikun kuɛ kɔk kɔn nak kɛ ŋa̱nikun wä thom ni nyiɛ waŋ guäŋku wä thom ni yɛtku thil ram bi jiök lɔ kual kä ŋa̱t i̱ Doctor Abiy cɛ mi gua̱a̱ la̱t. Ethiopia nan te bia te thi̱n yɛn pi̱ri̱ni yɛn diaal ɛŋ duŋ ran ca bi naŋ ni yio̱o̱ ran ca bi nyɔk kuël kä bɛŋ. Kɛ ram mi kual kɛ mɛ ni ɛ gua̱t tɔt mɛ la ŋäc yɛn ɣöö ci yio̱o̱k wä kä ŋak. Ni rɛy ruɔl anɛ mɛ la ŋa̱c kɛn ɣöö ram mi ci wä jɛ nɛni kɛ ɣöö yɔ mi ca wä tuany la nyuɔth ni jɛ ran. Kä duŋdu. Ɛn ni Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ yɛn nhak yɛ kɛ ciöt do̱ran.